Nini ketha acai masalo Nini ketha acai masalo Nono sung hamari aparo Nono sung hamari aparo Nini ketha acai masalo Nini ketha acai masalo Nono sung hamari aparo Nono sung Nini ketha acai masalo Nini ketha acai masalo Nono sung hamari aparo Nono sung hamari aparo Nini ketha acai masalo Nini ketha acai masalo Nono sung hamari aparo Nini ketha acai masalo Nini ketha acai masalo Nono sung hamari aparo Nono sung hamari aparo Nini ketha acai masalo Nini ketha acai masalo Nono sung hamari aparo Nono sung hamari aparo Nini ketha acai masalo Nini ketha acai masalo Tinini program matang kisah porek lainai, jejor nairok lai, tia tong denai nirong thanyang sajak mani nao. Tinini tipang tong nai ang dong nai, Christian tripura ane bang hulai. Tai pandai apanai, sini sar evan asung kom dong nai. Tai special number tong nai sini taku crossing tripura dong doma motha. Tai musumong tong nai, Kalu and friends. Tai birthday cake cutting tong nai, secretary pra, tai suri apan nai, sat pastor nong nai lal langkung south area. Special number tong nai, Mr. Gogonti pra nong nai, Ispila. Tai short speed tong nai, Mr.
Ranjani Tripura Secretary Bophanong Nai. The special number Bini Parasan Musabung Rokia Rointongdi Kalu and friends Tabok Sini Resap Painai Tako Prasanji Tripura. Subrai nang bay mangse kerengei angle nang bay mangtong sina anilang matongsa subrai nang bay mangse kerengei angle nang bay mangtong sina anilang matongsa. Sengsara ke kantong syarno Sengsara ke kantong syarno Subrai angle nono nango Subrai angle nono nango Nengkeri kiangle komori kanai Nengkeri kiangle kemawai tanai Nengkeri kiangle komori tanai Nengkeri kiangle kemawai tanai Anilang matongsa subrai neng bay mangse kerengei angle nang bay mangtong sinai Anilang matongsa. Pula nang napai tha nang no pula nang napai tha bebag no senam nai no bebag no senam nai no nang keri kianle komori kanai nang keri kianle kemawai tanai nang keri kianle komori tanai nang keri kianle kemawai tanai anilang matongsa subrai nang bay mangse kerengei angle nang bay mangtong sinai anilang matongsa subrai nang bay mangse kerengei angle nang bay mangtong sinai anilang matongsa.
수많은 어르신 가방 사랑을 수많은 어르신 가방 동태가 지니 수많은 걸고 동고하니 가고 지니 수많은 걸고 없어는 경태 수많은 어르신 가방 사랑을 수많은 어르신 가방 동태가 지니 수많은 걸고 동고하니 가고 지니 수많은 걸고 없어는 경태 세상에 숨석하면 옷에 피어나 하얀 기보로 덮어라 발들이 다니 세상에 숨성하면 못에 뛰어난 하얀 이바람 덮어라 하얀 비니 덮어라 발들이 젖어 수가지 샤나라니 수가지 샤나라니 수가나 나비진 가방 사랑아 수가나 나비진 가방 땅터가 지니 수가인 가이도 그가이니 그가 지니 수가인 가이도 없사는 경태 수가나 나비진 가방 사랑아 수많은 너비진 가방 땅타고 수고지 수에 칼라 항상 먹고 비니 항상 먹어봐야 어따쿠 수가지 수레 가요마 항상 마구로 비니 항상 바빠야 어부쿠 나야로 자라로 갈바니 잊으셔 나야로 자라로 갈바니 잊으셔 수고지 셔나 당해보라 수고지 셔나 당해보라 수고나 나비진 가방 사랑아 수고나 나비진 가방 땅타가 지니 수가연 가이도 그거니 그거 지니 수가연 가이도 없사는 경태 수고나 나비진 가방 사랑아 수고나 나비진 가방 땅타가 지니 수가연 가이도 그거니 그거 지니 수가연 가이도 없사는 경태 지니 수가연 가이도 없사는 경태 지니 수가연 가이도 없사는 경태
Ya apa macam tu bini bangi tabo. Mela hambai tabo kalai bo tu sarbai bini yak bayram di yak bay. Yak bay tu sarbai nai bo. Teng bom ni bagai tai bo. Talai sakres bo talai bongna tu sarbai. Hambai. Bapak, ini telah mana? Nak kau tahu? Sakres mana kamu sarang itu lah? Mana tuh? Tabo bo mana saranai? Hambai yak apa macam bini bagai. Talai bo mana saranai bo? Hambai. Mana tuh di? Hambai. Kamu pilih dia. Pilih mana? Kamu pilih dia. Yang telah bosannya pelik naik buat apa? Yang besar aja banyak. Yang besar. Gomel lagi ini. Yang harus sekian sardi. Jenis sekian sardi ada. Soalnya sarap deh. Lati. Lagi. Lati. Terusnya sardi. Hambai. Pilih gede mahandra. Nih. Hambai. Kalian masihnya pilih deh. Kalau saya mau dipakai, ya hari surinai sini. Saat pasat laut langkung ramai suju mota. Ini saya tahu sudah mau digeser. Ini namanya sarap deh. Namanya pilih deh. Namanya. Yang apa? Bahan lagi ya. Ini masih Yang kia. Ay, biyong la korja le. masih dah. Biyong la korja ba? Tadi telah jeng tahu bini bagai suri. Joko asup di tahu kalai yang buskan tetang merah. Suranai. Jungno hamzak nai, jungno kharap nai, mai ganang cina pakai tu. Tini nung jungno zora kaham, sal kaham ruway. Cini zorai sekret bini birthday soy bosor, complete mani. Palai mandan boy nung jungno zora kaham ruway tong mabai kai to nono jung hambai ruwa. O sung saro bini buma bupa. Nibising tu ya cai phaye tori logoi tabuk zora. Nini hamari mani tong mabai kai to nono jung hambai ruwa. Sungsar kubang mabini mantai saksuri kaham rangri cumung kanmong cumung camung nomong buma bupani bising tui manai tabuk zora nini hamari bini saga kuplung nukzagoi tong maba kai to nono chung hambai ruwa sungsaro bini ayum nonung lok ruwi buma bupani kok khanawi sungsaro bini mantai saksuri kaham rangri kanmong cumung tai porasuna bebak bini mantai no bo mane o sungsaro tore logoi nong nukhung ne bagoi chati motha ne bagoi chati tai para am choi ne bagoi chati hai khe chungoi o sungsaro bebak munak ma jaga bini bisinti pohor sogoi manati khe bonanung hamari rujadi bus kango bini namati bonanung chubawoi buma bupha bebak borok phungmati babo khanawoi bujiwoi kaham khe bukhawa chuwi Prungjak mati na boba tori logoi buma bu phani kok khanawi tang manati khabini khawnung kok sa jade bo chorai busa musa sia phano tabuk ni simi buma bu phani kok khanawi taini ni elambang ni kok ti bo tang manati khe bebak prungjak mano sajak mano bo kaham khewan sugoi a prungjak mamote na bo tang manati khe nini phola kuthar bai bono hamare rui sal brum rum tujuli tong jade hene muthang naisa subraji su kristonum chung surisana Ano ba'y kaling Dinitibay klay O di kulo Ilay Subra Asukmoro Paniniham japa Ano ba'y kaling Dinitibay klay Ilay
sini Mr. Ranjan Tripura nang tabuk raya khaira मेला दंथ' दिननि सावलाय आंनि बाबुनि आसाय माने सानाव सालाय सिनि कायतना मेला थांबाय मारो जोङो जवान संमानि मथे जोङो जरा गाहाम गै सिनि वान संमा मथे जों माथा ताय सिनि बखरना थांबाय मारो एसे हाक्सानि खायते कायतना मोनबाय जोङो सिनि प्रग्रामाव फाय मोनदों माबाय ताय सिनि मिशनारि बदलनोबो थांबाय मारो सिनि प्रग्राम batang tanda jora फाय मोनदों माबाय ताय सिनि यंनोबो थांबाय मारो बरलाय सिनि फोरागुआ दङ ताय सिनि आरो थांबिखने आङो मसदाव आंनि सिमा पक्षने आं बेसिबो पक्षनिया बर' बिसाहाय आंनि गुबुन थांबाय थांबाय एसेनो हेलो जतनो Asai masa, tong ini asai masa. Hamari renai sasini apale, nono tuido mang tong tho. Hamari renai sasini subrale, nono coba mang tong tho. Isi brum brum nona nini ayo go, kai konoi mo chung tano ong tho. Isi brum brum nona nini ayo go, kai konai ma kai ong tho. Ong ong nini asai masa, ong ong nini asai masa. Hamba suri maba, hamba sengya paronono. Kaka hamba lomba, kapur maya parasenono. Sati masangay apa koroboy, sibaya paronono. Masangaya pakarabe sibaya paronono tongtongani asai masa tongtongini asai masa tongtongini asai masa tongtongini asai masa. Jangan tahu ya parai redo. Siapa yang naik kiri ya?
ang baybaksa sa mungkamay tay segreni poribar tay taku buhoksong sigla chaklu sorai thonayo ani khani hamjakma sibai narong yatharo tini le chungjotono saimano ero chungtamani bogui khai karon tongo haino tongthongna bogui khaiya secretary pura tini achai mani din sa palaina ni bagui panda pai khangkai ogra chakra phuna pura puri chuk phano chumoro no musalai naita ang kai to ni krok sa mani porele chung musalai nai tini le tongthong mani din bura krok sa sao achai mani din khangkai wan suk mani din wan suk nani din thinking day Ingraji ko baisao. Soibo som ni sekango tini hai no secret. Secret ni ortho khai baksale siapa namano uro mini photo mo naitho kerono te babaika. Uro kahene tasingong sumani bupa ranjani tripura khai bonoro ni sao. Secret ni ortho bo belai keno dam tongo secret hini chung je jaga phona sa tangkai dormo ni pasing ni kong no tui secret putha bible bo suijak tongo tini bini achai mani din salno palai mani yang bo hakcha ni hoite ranjani bai sumita tripura puila sarai man manongma bai ang bona hinmaya tini pungo tintao pungai sri yang pacawi nok ni ang kisi sa Bible kong no tui ang sana mutung mani tongo ako romno ang porinay poribayi ang surinay kisi sa ang subay sanay kolong masawi bo baksale kunjukan ya kanomano Jong pinili tong thong mani din sorai man mani bo sorai tini busla sanai sagre chai mani le kalai te boya boso bosor nangkha tini himnani chaman mani bachaman nani simani nukmani Koilan simi salsa bayung ya. Asuk din sal kolok ma kai to. Bonus namnai, bono hamzak nai kai to kai asuk bosor soy bosor ni bisingo asuk torui logui. Bini ya chai mani din tini chungpa lai mani. Tini le bini bagui hingkai kubang ma ang saya mbuma bu phani dai to. Ang sana mutsumo tini kai. Karanung kha thachinga pastor bosuri kha sabuk lebo kaham hamebo kaha sisugya ko buma bu phaniya ko tong sak khai buma bu phani dai to dong ni responsibility ako romno ki sisam sana muchungo elem bangno porinai porui sotro Luke chapter 18 verse 15 to 17 Luke kothama kaham atharo pondro ni simi ang poriwi sotro zora kai to ni ko kutang nong porinai Jesus churai rok ni sako iye druthung huni baksa borok churai rok no bini thani tu buka sagri rok abono nubui ta tu budi kini borok no hai hini borok no hunka Tamo ke Jisua churai rok no ringui hai ni saka churai rok no ani thani rohodi taka sudi amatui borok ni bagui kai ton ni ha muituna rok di churai rok hai khe kai ton ni hao ya chakya khe khoroksa phana oro apui 7 127 sam number lo mongbucha 127 tin simi ang porinai busa butui rok subrai ungni aroni manthai buthai se ong ni buthai le bini sokat se
elembak kuthar kubui kuthangko angkuk dang marizo toni bagai specially ranjani ni nukhong ni bagai kai ter hamar rethum kai toni thani prathana klainai surinai sungno hamjaknai sungno khai romnai kai to nungli kubui kai to borok bungui burui chula kai lai bor lai mania bolole boi la muchungma nahar mungle busa man na muchunga abo bochini itsaya chini muchung tui boya rajani tripura bai somita tripura borok kuni kai sang mania bolo nene hamare borok kuni kucharo nung ruwi secretary pura ek bosor boya dui bosor tin bosor boya soy bosor asuk din sal kolok ma bisi kolok ma nini hamari yak bai nini hamjak mani yak bai toli tuyi buma bu phale charuo nai kolok kai phano tori log nai kai num no chung sai man ma bai no no ham bai maya pharo bini ya chai mani sam tini chung pa lai mani hakchal sampa ta khu bu khu mo tha charai khana yogra chakra sigla chakloi chung kurung ku thumui bini nanu nana sumbo tini jotno bongni poribar ni logi logi chung hamjabo o ham nini hamjakma nini khairokma o poribar ni saganu phunung mani lo chung nugui bo bongni logi logi chung botong thoba boni boi bo nono hambai maya pharo sabung ni elem bak ni ko kisang thuktang kha sebai kisi sa ang chernai sa thani khana thani rajani tripura tai sumita tripura tai busani bagui nongkuta ke hamari umman nani bagui bongni bukha tai khana nara nairo jo konisaka no hamari hini subai surisano sol ke bo haino borok snamjak salsa bai nung soy bosorung maya watui pantui hamia rogragi kobang mabo agi bomanjak kana abo sorkolo ma bisingo kai tor log ruwi tini chung bongni poribar ni logi segren ni logi chung tong tokla khoroksa bumung kaisa kotor ma bumung agi le kai tuni ko pirza Kristin thang sungo bini bumong le pogui maya DL Modi ini koroksa tamo DL Modi khai tamosa ani buma hai sungsar ni buma zo tong khangkai zel nangla enisa ani buma ong khangkai sungsaro police ni bagui posto tongla zel nangla Teresa. Tai khoroksa Fauji army kotorma friends Napoleon Bonaparte khaita mosa friends ni bororok no koiman hingkai buma kaham rubi des kaham no norok no angruna hinisa cheni bible bo sungsar namnai Secrets namnai tori log rinai isor kai tor subrai jisu khai chorai romno belai hamjago buma bu phano sawi tu budi ang boromno hamari borom isa kaulu khai na ini saw ap ro khai bini sangri ro khai kasui kece ngo ta tu budi ini jisu to khono boromno hamari rui bongi bawi suryo karon Sarai rokhai belai bukha puro suza bong niwan sungma bo suza sung sarpawi bo chung no hau bo sarai hai the norong ni bukha sutra sap sutra ong yang kai norok habui mangla peresa sarai rokno kaham khe buma bukha chung naikol thani abo दूध खाई पानी तुईता साने कोसम खाई कोसम साना नंगो कुबुर खाई कुबुर साना नंगो चोराई फंग निसिमी
จุงเล่บุษาบุตรีรองนกกางเกขนาดนี้ดอกกอกตาสาดิตาบุงเล่ไกตัวนี้กอกกุศลงอจีนีบุกุงบาราอันนี้บรอกพนงทงจีพระหาพนงทงจีนีบุษาบุตรีรอกไฮโซลีปลูกไฮบุมารอกบุฟารอกตามจงสากะมุสกนี่บุษานุ่งถุยดีนุ่งมุขรากูบุยนุ่งมุขรามนังไก่จงต้นสงทงโนมุสุกุมขังไก่จงมุ่งมุลุยโนทุรุงธานีหิงไก่กางเคก็สมไข่ก็สมสารนังโอก็บูรไข่ก็บูรสารนังโอกูครั้งไข่กูครั้งโนตาบุกเสกเร็ดบัวบุมาบุพาบ้องดีทุรุงมุงมเตหิงไก่ตรีลมไหนเทจุกบุพังไข่บุทายนุ่งกายขังกายเทจุกบุพังหายอเบเด็กตงอุโลบารออารโนเทจุกบุพังอาทัจิงองสามาหายบุราครกษาสาวบาเดจุงปาไลขังกายจุงมาวันสุขไทยกลายอาสุขสอยโบสรขายสับตรุยลงรู้กายตัวกอยโบสรสุงสารสังเรตตรงไหนอาโบบินิทีนังฟิวเจอร์ขายสับสีกายตัวนั้นเสียวอิสระเสียวพรุงธานีนายกอลธานีหิงกายกบุยกองนงพรุงขังกายกบุยใบตรีลงไหนกายตรนิกองนงพรุงขังกายบินิบุกเขาปอบุยมาองละเพราะว่าพรุงมุงนี้ chapter 22 verse 6 องกายตมสา English ก็บายอังกฤษก็บายกาย train up a child in the way he should go and when he is old he will not depart from it นุ่งจะไรนกหามแค่หิมนันนี่บายแค่หิมนันนี่จานันนี่นุ่งนันนี่นุ่งพรุงดีพรุงมุงตุยนอตรีลงไนบุมาบุพาเจ็บรูปนจุงมวยตุคลายท้ายถ้าจิงอลมมัวจุงปริมาหายบุษาบุตรีรกสุบรายุงนี้อารมณ์มันไทยบุไทยเสองนี่บุไทยเลบินิสกัดเสกายตัวจุงโนหามารีรูมันนี้นุ่งกะหามเขนายก็ลาหิงกายสัลซากายตัวโนโนสุงนายโนโนบุษาอังโรเซกเรตโนโนอังโรจุลานายทบตัวไรนุ่งเลสุงสัรดิกิสมีนุ่งพรุงเอาอันนี้กอกตะมันนี่บุยพรุงยาเห็นนี่อาบุครีมาสิงสาวสุงสัรตุงจุงตงมาบายเปรเรลไลโนอายังสิกาบุนังโอกายซาลามาหังกายกายตุริกอกบโลกิพรุงนั่นน้องกายนุยลามาบตรุยโลกุยขุนโจขนากุยบุขาวนาโรกุยกอกมเต practical ขายตรุยโลขังกายบุมาบุพานิบกุยหิงกายคุณดินพนโพสตองละสุงสารบรอกขายสาบรุมบุมาบุพารอกขายอันนี้สมปติขายเขตวสุกกานิตังโออันนี้นกขายตลาดนกสุกตอร์การีตังโอสิกุตร์ตังโออาบสุงสารนี้สมปติหายพนบายบุลมเตสมปติหิงกายจีนีบุษาบุตรีรกเสจีนีสมปตินุ่งอายังเบียงรามฮัจาร์โครนุ่งตนพนนี่บุษาบุตรีรกหามยองขังกายโอกายตัวจุงโนหามาริรุมาริพูรุงมงอกะหามเขียบพูรุงยังกายรางขายอุโลขายบุญยาก็พนกลายมันอังมกอลไปทางกบังมังนุกซักจรายรกโนนายกลธานีตุยดุลธานีพูรุงธานีบุมาบุพาใจคลายยาจานันนี่นุ่งนันนี่รางมังตรุยโลกุยบุพังบุมาบุพารกขายหายนตัวโนบรกขายเบียงเจนี่ทั้งอนรกตรงดีคริสตินุ่งตุยปนโอกายตัวนี้กอกบพรุงจักยาจรายนี่บุสกางบกหามยาบสายาโจลิมารกพุนุโกกอกตาเตลรกพุนุโกสาวมุตุอิงกังกายจรายตรุยโลกุยลองกายนี่ตองมุงนี่คาแรคเตอร์ให้นบอบตรุยลองได้อาบุนิบกุยโนตินี่หิงกายรจนีบายสุมิตาทริปุรานรองนองสานุบุจุงมันีสักเรเล
chula nai thok kai to ni zarui no ulo siga poman nai hai phana tabuk chorayung ma bai na ro ta thang di ta phai di ta khlai di ta tal kok ta sa di bui bai walai di kai tor no kri di kubui kok sa di apon norok hurung mani logi logi norok kunui bo chore ro khai mung sale saya chini tong mung no borok surung mi tongo apon ni bagui no ul ni bagui thinang ni bagui bo nong ni poribar onukhung ni bagui hamari ungman na ni bagui kai o hamari kai tor chung no ruman hinkai gam he kubui ke hurung na nango thachingo sa khable thei pung bu thai thei pung bu phangong kai thei pung thayo kunu din phano thei pung bu phango thei chu thai mai kaham khe phrum kham kai buma bu phani boi bu hamari ung nai आशीर्वाद उन्नाय ताई एलेका पारानी बगुई बो हमारी उन्नाय फाइदी तिनी हिंकाय थचिंगो दियल मुदी सामा हाय न आनी बुमा हाय सुंगसानी बुमा उंखांगाय कोनो दिन फनो सुंगसर जेल नंग लखनी सामा फाइदी सुमित्रा बायरजनी अब हाउन मैतुनार दिनो बुसुक Why busuk bini bagui norok suri? No pai khangkai bini bokhorok sa kao pano yak bera ui suri ti. Ham nani bagui chung boka hamung nani bagui hamzak khangkai tuidul thani bo panjalu me chung ma khai na na. Bini bus kango kok takal ta sani. Buma bu pharo khai chini tong mungle bugung bararo. Nung bazar thango. Sore ro khai babu ni logiang thangnai ta phai di. Ni bagui biskut ang tubunay, kutoy tubunay. Soray rong le buk hapong yable. Phai kha bumabu papazan ni phai kha. Babu boko kutoy boko biskut hai ang pok hable. Soray pok ya. Why sa ani ko iman tini atin yas. Yas kuni oko kisa kolok ang narkata. Salsa ni busla no ang saka. Bobo kisa narkata kolok. Tandi ani busla abo nung sorai khoble nai thong yan babu ni yang no nai dia abo poilan tan be abo ni pore yang tan nai ni sa sorai rong no ni purung ma tui no torui lok nai sorai no hamdi hini kahamung thung sika poman thung ni sa khangkai nung price runa nang nai o manui no agile ayang agar tala phono tongi mano nung thangui kosto khlai rang bai nung slai khata nung kosto khlayan kai damrian kai abo mai choroi bo ham thung hini chung hamja khang kai damruna nango bui hamya rokhai eba bui tong mung khai choroi rong ni bus kang ota sa borok sung na kok ku bui sa di borok ni Jungle master ya, jungle malik ya, runai kai sa kai tertongo, jungno bakar rumani abo oleh kita wan subito, kai tor jungno rumani hamari naikol di, jungle mukum dol, kai tor no poi to klanai kangkai, sika ham tung ini jung hamjang mani logi, bini pola ni bogi the daily jung subito nako. Jisu bocorai rong no hamza kui bongni bokorok sa kau yak berawi surimo haidi tini hingkai bad day thinking day wan sung mani busuk zora tong nai bomotui torui lok nai tamo bini saka tomo tong nai daily bini bumung no kui suri di kai tor chungno hamari rukha busla koroksa secretary pura soi bo sarung khambai ma ya pharo bini thinang ni bagui boni niya ko chung ya pharo no kriwi ko bui bai bo ya prise man ne bagui kai to bono tolui tui de hini borok no bono norok uruna na na bini bus kango bo norok hamjang mung ni ko ro posadi bible ni ko ro posadi hor roko hostel tabuk le tong nai phai khangkai hor roko bo bible no khulugui bini bus kango poredi khana thung
buzia phano khana thung a khana te ingkai bini life not ka ham digi ingkai tori lo na haidi tini ingkai kai tor chungno hamari ruman busa butui romno sokat chungman mani kai tor salsa kai chungno prosana thaina asol thachingong pusaka asol chini sompati ingka chini busa butui ro boro chuang nungui walai bulai tatal kok sawi buino thokogui hamia rokotong khangkai buma bupa muktui manglap le abono chorai phangni siming kai ka o hamari kai tor chungno rumani phurungdi nunga lama ka phurung khangkai bo torui logui log raung phru bo a lama khai bo phergla suja khehimna hini sabo chini bukung barani bisingo busa butui romno ka ham khe phurungani banguino nukhunga bo kosto buma bu pharok chumano manja ko parao bo tabo siko mangko tatal kok sanai bangmani nukhunga ka ham khe phurung mung puring ma bai bible nit kong mote ka ham khe chung phurung yani banguino ulong kai chini charai ro busa butui romno chungno buzabui kosto chungma ya diba baksang kai no nogo botong ya tong maya pode pod kosto manjako horomuk tui maya ro botongo a choroi khai ka hamung khangkai para boham nai nukhung boham nai area ham nai des ham nai haidi tini hingkai elembak kisisa samani te kolok salia kai tor chungno hamari ru a hamari sokat chung man mani akang chung maintain ma haymo Rajini Tripura bai Sumita Tripura norok boy kaisao nong ni maintenance o chorai no kaitor norong no hamari rumani account maintain ma haymo daily bahai bomoti norong nai kol mani salsa ka kaitor norong no sumnai prasana kai norok busan nai tho no hamari norong no amru amotui norok phungma bai hambai amotui norok phung yauma bai tabu kaisa norok noang sanai chorai sagret hai no tor khado salsa khai rup kotor ma manjak kha hangkai doctor khai te bisi tonglak heri sau a chorai khai thui tui khai rucha mungan kaisa borucha ama babu agi kaham khe ano norok phrum khangkai sungno hawang thangsok khamo tabuk le ler kha tei ler kha muglini gan muglini kok bai banok manum ama babu agi ang chorai phangni simi kaham khe ano norok phrum khangkai kai tor kuthang ko kang man khamo tabule ang thang nani ang saiman krima singsa ang thang sogina ani pola hini kap tu tui no ruchap khani sa phaidi tini hingkai birthday wan sung nani li o sagrat khai sung san nisika manthum officer bongthum kai to ni ko popir thum logi hingkai bini phona ni bagui bo kaham manthum a barza a dai tong kha buma phani dai tabo apo to borokam khepung khangkai buphang boka mungna buphang bochung kaham khe nai kol khangkai kahamongo buthai bo kaham khe thayo amatui hai no busa kai to rajani somita bongne kunai kucharo man mari kai ton hamari man kha bai khokda panjalui narok khurna na kaham langa sungsar digi phanong thum kai ton kok digi phanong thum sika digi phanong thum babu amatui hai unanango hene zora zorang khai bini bokorok sap ang chorai pru khai ang muido khai siglang sob drop ang bo ni khabai khumbai panjalui na suri mani bising tui dai khabai khumbai nai kol tui duli
morong na nang na elam ba pesisa ang samani joto na saka kaito hamari kaito kaito ni thani ang story sungno hamzak na sungno khai na kaito sal rum charai mui bo hazar toyoi thamo ogra mui bo toyoi thamo erogra gi manui bo gobang ma borok toyoi thamo tini GB Hospital, Udaipur Hospital, Hapani Hospital chung thang khangkai. Sorai kobang ma hospital klaisa. Thada thang no thangya doctor mosia. Hai pano chini busla sagret busa sagret. Bini bad day soy bosor zora. Nene hamariya boy toli tuima boy chung kurung go thumui. Sorai khonai ogra jabra chung hor jo tano orono nini thani hambai. Panda tong thokma panda chung klaiman ma bai no no ham bai maya phar o chore le kai to toroi lok nai bini thinang no nung e to z no sai ma apuni bugoi no buma bu pha bo nai kong thani nini bising tui khlai gyan budi manui sungsar digi boro bo khai man thung hani ham sak ma hai nini phola nene kong putang degi bo bini phola ni bogui borok khurungui man na ni bogui salrum onu khong khai no hamari lo khlai di dai sagret bokai tor dorui logui bini lukhung ni bogui simiya para ni bogui yong thong am joy ni bogui yong thong mo tha ni bogui bo boino phunung man nai boino hamari yong man na tuike rug ragi ni hote nung ka ti rui siga digi bo man thong christian thang sumi ko bo ka ham khe man thong ini bini bagui chung suryo kai to amatu yung man na ni bagui kai salrum bini logi nong tongui toidului ya prikuta kaha kesewi nini kong no bopo kya wi chorai phangni simi man mani bomoi tu khlai jivana phanang man na tuike bono nong hamari rodi ni subraji suni mu yang surisana Sai sungde personal to we phai jaw rok jong panda pai halai sing ru lai nai